My people, good evening, good evening. Big up unu self, Jamaica, Toronto, England, all over the world. Unu big up unu self, people, and I wanna say God be with you and your family. But as mi a walk down the road, yuh know seh mi fast, and mi run into a entertainer. Yes, man, a old school, a big boss. All right, big boss, big up yourself, and I wanna say good evening. And talk to the people dem, who you are. Introduce yourself. Mi name Papa Levi from England. Mi God, mi king, him name Jehovah, who introduce mi as a DJ Chant, and now mi come a DJ, mi a the mic magician. If unu waan get with mi, then unu can get with mi, Levi Robinson Facebook. All right, what the songs that you produce? Right now, mi a produce one new song called What's the old ones that you produce? Mi God, mi king. Mi God, mi king. Mi new one is Looking for Some Work, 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 work. With Rihanna and the people there. So Yuh a work with Rihanna now? Yeah, man. Yuh a work with Rihanna now? Rihanna. Rascal, him a work with Rihanna. Mi too poor fi work with mi. Because boss him a work with Rihanna. And to know seh mi is a artist myself. So, and mi is a artist myself. Mi is too poor fi work with mi, seh him a work with Rihanna. Hello, people, and good after. This is my pum pum jump this morning. Hello. Listen that one, yeah. Yeah? So hard. Papa Levi, Rihanna. I'm the roughest, I'm the roughest, I'm the toughest of the toughest of the toughest. And come again. Hold this, you know. Yuh can see mi? Yeah. And people, unu know what mi a go tell him seh, right? Wine, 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 wine up mi body, wine, wine, wine. Come here again. Wine, put it on me. One more time. Pull up a house, so you know you have to Bro, bro, jump up. Come in now. Rude boy. Right, right, Style weh yuh give mi, a dat a sweet mi. The length weh yuh have, a it a keep mi. Fi let mi ball out like seh mama beat mi. Position mi body, boy, put mi in a style. Walk pon mi head, 'cause yuh know mi buck wild. Give it to him, 'cause mi well versatile. And mi nuh need no powder and oil. I fi get the money, I fi get it in a pile. Yuh don't know nothing. Yes, baby. Yes. Tell the people. That a it. Away that. Eh. 'Cause some kind of idiot and mi girl like a jump out run the gun. Mi a try run the gun. Mi a try run the oven, mi a try put on the No, duppy nuh deh deh. And the girl jump out and mi back in it. Yes, baby. Yeah, you know. But yeah, man, some girl nuh understand, you know, police. And they don't know. Baby love. Give it to them. Before I start buying my business. The money. Before I start buying the business, some of them don't work. This is just a small change and a small pocket. Not just money. 'Cause everybody money in the pocket. So everybody money. Funny. Because mi work. But some girl only good for what? For what? Shake the money maker, make mi ride up on it. Bitch, forget off of your mom. And we a go shake the money maker and ride up on it. All right.